scientific fact ni o dunia bo lamsago joto dolrok no. Fact number 1. Dolrok toktwino norok kebo waisele rugi chakhana eba rugi phano naikhana. Haike dolrok nung waisase wansugui de naikha boil khaijak toktwino tai waisa tamokhe unboil khaidaman hone. Well, according to science, amoni answer angkha yes. In dolrok amo haitise khlaipi manu. Boil toktwino unboil bahake khainai amo sinan sikang toktwino boil khaipro tamo abo sikang siwi nalayano. Dolrok toktwini advice mainly protein baike swnamjago. Tei dolrok o protein hingangke kwbangma chikon amino acid rok baike miliwi swnamjago. Omono kaisa chain hini romdi omo wngkha protein molecule tei o chikon ke chain ni oro tongmani obono hingangke nung amino acid ni romdi. Dolrok jefru protein tuni bisingo tongo afro hingke o bebak protein rok alada jagao tongui tongo. Jefru nung toktwino boil khainani start khayo afro o protein rok kutungni bagui vibrate wngnani chengo tei o protein rok haino khwlokjaknani chengo tei omono dine jaringbo hinjago tei o protein rok khwlokjakmani bagui kaisa match khawi paio tei hingka hingke belai kutungni bagui toktwi bisingni o fluid kaisa solid structure wngui paio tei dolrok toktwino unboil khainani meaning hingka hingke protein bisingni amino acid rok khwlokjagui je match wngmani abono taiwaisa agini haike khlainani nangphinai tei dolrok abo hai khlainani bagui urea no use khlaijago. Urea o protein rok no alada ke khagui rwo tei jefru nung omono alada khainai afro omo taiwaisa naturalist fold wngui bini nijino alada wngui paio. Haike dolrok boil khaijak toktwino kubi no unboil khaipiwi de man abo nungno kaham ke sawi manu. Fact number 2. Dolrok nung waisa phano hamo haike rogoda tongui naikha tei nung nodda khlaikha omono busu kwrwk tongui man hwnui tei dolrok nung jodi no omono waisa phano khlaiyako hingke belai no kaham tamoni hingke oxygen ni problems jotoni slai brain no se wngkugo jodi nini brain no 30 ni siming 180 second oxygen manya hingke nini consciousness aste komiwi painai tei dolrok 1 minute ni poreo hingke oxygen manya ni bagui nini brain destroy wngui painai. Haike dolrok norok omono waisa phano nogo try takhaidi tamoni hingka hingke 5 minute ni pore khe nini thwnani phano chance tongui mano. Kwbangma borok no o duniao omono tui practice khainarok tongo phiaba borok bo omono 15 minute ni sai kwbangle tongui manya. Fact number 3. Dolrok nung saide man nini body ni 20% abo nini brain se handle khlaio hwnui. Dolrok jefru nini bwsakni energy komiwi thango afro hingkangke bisirba problems nini bokhrogo se phaimani nukjago kisa phano aram nangya tamjani hai feeling ungu kuno samrobo khainani musungya sudu musungo rogowi siming tongnani. Haike dolrok kaisa solution lama jefru norok omo hai aram nangya feelings ungo afro hingke nini bwsakni energy komiwi aste thango tei dolrok amoni bagui norok jesipano chawi nadi tamni bagui hingka hingke norokni bwsago teisa energy kifili manphinai. Dolrok omo wngkha yongla bwtui. Dolrok sikang poilani dino hingke yongla bwtui omo haikese nukjago ulo hingka hingke bo 2 din ni pore hingke omo haike nukjagui thango. Dolrok norok nugui mankhana 2 din baino se lorinani start khaitongkha haike ulo 3 din ni pore hingka hingke borok bebak no se lorinani yangwaisi ke start khai tongkha haike dolrok 30 din ni pore hingke borok ni yathero bahanyo asai paio haike ulo 40 din ni pore hingke borok pura puri se yongla khawi paio phiaba dolrok kaisa yongla tongo o duniao bole bwsase bao
tei dol rok bo bwsa bama bahaino bukhuk se bwsa bao. Haike dol rok norok o video o tabuk nugui mankha o yongla bukhuk tei bwsa bamani. Dol rok o yongla no jekhane sekhane nukjakya tamo hinkhe o yongla o dunia o kaisa jagao no nukjago abo wngkha Australia. Dol rok o yongla Australia o siming tongo. Jodi no norok believe khaya hinkhe Google o phano search khaiwi naidi. Dol rok o yongla no hinkhe gastric frog hinjago. Haike dol rok ano video bahai nangjakha tolo comment khai salaidi. Tei nung jodi no ani channel no tabuk bo subscribe khayako hinkhe please subscribe khaidi. Tamo hinkhe amahai video ang norno tei ketal ketal swnam phunuknai. Hambai dol rok no ano video pai thak jora na tongma bagui.